بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. برد من خدي رب العالمين بقرآن خود بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. والدعاء هو مخ العبادة. نوكو ساكن إنسان ببدنه ميجي جنده هيا فأموارن سر عبادة لقيو إيه أم دكن خدي رب العالمين را أم بحسبين وكي بدني إنسان، ولكن فداري تشتك هاي دعاء بخو ميجي إنسان. يعني دعاء بخو چو إنسان وقت عبادة لقية جو خدي رب العالمين رو دكي كان بينه في تشتي هاي ساتناكي، يعني كان بينه في عبادة لقية هاي سات في إشي تناكي بخو چيه؟ بخو الدعاء. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، دعاء بخو فرض. إذا هيرو موضوعي درسما أم كسر دعاء دانكن وشروط الدعاء وخدي رب العالمين عجب يا هل ترى خير دعاء ما قبول نوكي وجرنو خدي رب العالمين قبول دكي أم كيفي تشتي بفي درسي دو جيف عمكن إن شاء الله. أم دي سوارو ببن اشتراك ناكري بقناة من الإسلام ونور بزماني كردي اشتراك تفعيل زر الجرس بكن بار تفعيل كري اشعار جوار نوت پر تحديثات سر يوتيوب چه يعني فيديو دو دو دخينم اشعار جوار نوت، ولذلك اشتراك در كفن وديسو اشتراك كن وتفعيل زر الجرس بكن معناه عجرده ما تشتكي من دوخست جوارو اشعار واره. هوا یک و انزانم چیش که ناکا مشاهدین تنن جم قناة الشيخ حسن بالزمانه كردي الاسلام ونور بالزمانه كردي زار مهر وجه خلص بي مهي عبادة لقا خلص بي حتى السالتر. حسبنا الله ونعم الوكيل. خدي رب العالمين ما هدايتك وخدي رب العالمين ما تثبيت كسر ديني جنده وعبادة لقيا برد من عبادة لقا والذكر نبس بمهر وجه بشكل استمرار حتى مرن إنسان جراك عبادة لقيا جربي خورو بك نا إني بس مهر وجه. أموارن إذا اشتراك كن وبالو بكن خدي جوارزي بي أموارن سر موضوع درس خو. إذا ما قلت إني الدعاء هو مخ العبادة. إنسان ميجي جندتنا بينه ماشي نكون أي تشتي تصرف كي أصلا إيه بمرن، ولذلك أي عمل تبكي كين بيني ما هي حتى أم في كين بينو أم تمام بكن بتشه بالدعاء خدي رب العالمين في تشتي جماد خوزه. وقال ربكم ادعوني استجب لكم. هفو آيات قرآن دو يعني رب العالمين بما رد به دعاء بكن ازي دعاء وقبولكم. طيب بيغمبر عليه الصلاة والسلام دبي أقرب ما يكون العبد من ربه وهو في سجوده. إنسان كيش خج ربي خو نزيك دبي بكون جربي ربي خو نزيك دبي وقتي لمي ودقي وقت السجدة دك. إنسان وقت السجدة دك جربي خورا بكون إني نزيك جخدي رب العالمين. ولذلك تشتكي أمرك أي تشتكي أي إيش جمت هاي تكي بار خدي خو بجاري تكي دعاء بك تيشبك تالي وجه الله تعالى دركعات لميك على نيت قضاء حاجة نياتك ببي يا ربي أكيد دركعات بو تالميكم لوجهك يا ربي أكيد لميكم معناه فلان تشتي مثلا تدعي من سر فلان تشتي تقابلك تيشي من بك وتخلصك يا ربي دركعات لوجه الله تعالى لميك وقتي سجود دعا بك وبر ربي خو بجاره تشيج خدي دخوازه بسجود خود دعا بك وجربي خو بخوزه. هذا نقطة ضدية. يقول عليه الصلاة والسلام أقرب ما يكون العبد من ربه وهو في جوف الليل. يعني بشاف هيفاري بكون إنسان كاتن خواه في شغنة ربيتا جتاني زيك في شغنة خدي رب العالمين بتارد بي يا عبدي تشد قازي أبتدم. حديث قدسي هاي إني بشاف خدي رب العالمين دودك في عزمانية كي بوندك دبي هل من داعي فأستجيب دعاءه. يعني كاسي هاي دعاء دكش مرة دعاء جند قبولكم. هل من مريض فأشفيه. Yanî kesî nexweş e rehet bikim. Hel min cai'in feut'imeh, hel min atşan feesqîh, hel min hacetin eqdîha leh. Rabbil Alemîn bon te dike, ya însan, ya benî Adem. Tu çi ji Rabbê xwe dixwazî Rabbê te bon te dike vê çaxna bi şev, min qiyam-i lêl, nîv şev şûndo, wextî însan dikevin xewê, Rabbê Rabbil Alemîn berê li azanê li mê sibê vê wexta vê çaxnî da dikevê ezmanê yekê ban dike dibê hey însan ya benî Adem kî bi hacê, kî nexweş e ez şîfa şîfaqliqê jê re bikim, kî birçî ye, kî tî ye, kî fuqara ye, kî nexweş e. Men lehu hace, yanî kî meselen hacê, hacetî gêndir cem Xwedê Rebbil Alemîn heye, em tim muhtacê te ne ya Reb. Sekin vê deqê jî rabin. Îzen du wexto însan ber Rebbê xwe bigere dua bike, wextîkî pir ezîm e. Ê yekê înnî wextê sicûd û ê didiyê bi şev ba'dî nîv şev, nîv şev heta azanê sibê vê çaxna û xaseten wextê seher yanî berê azan. Bi vê wextî de yanî dua musteceb e, însan dua bike û ber Xwedê Rebbil Alemîn bigere. Û ê sisê hînema yes'ud el îmam îlel mînber vê çaxno însan meselen dua bike hev jî duayê gêrde musteceb e. Hinek hene hatin cem Pêxember aleyhî selat weselam gotin ya Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem em dua dikin û ber Rebbê xwe digerin û Rebbil Alemîn duayê me qebûl nake xêr e? Sekin Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çi cewab dan wan? Qale îza kane met'amuhu heram Xwarinê gende heram e, vexwarinê gende heram e, kinjê gende heram e, dimeşê derê ciyê heram. Çi dike çi nake bi herambîn dike. Den dike bi herambîn. Li tişta dinere bi herambîn dinere. Vê tiştî gişt ku dike û dibe enne yestecîbullahu lî. Yanî Xwedê xêr duayê min qebûl nake. Teb Xwedê çû ê ki duayê te qebûl ke. Wextê ti ki ber Xwedê bigere bila bi nêtik safî bê canî te pak bê ji gînahiyê de ji herambîn ji nezerê de heram her tiştî kî Xwedê Rebbil Alemîn te nehît kirî bi te re gotî meke meke. Perê heram mexe, perê faîz mexin. Eylê kesî medin, gunakariyê mekin. Heta vê çaxnî we dua kir Xwedê Rebbil Alemîn duayê we qebûl ke. Pêxember sasa dibê xwarinê te heram e, vexwarinê te heram e, nezerê te heram e. Tu çû dilivê tu bi heramîn dilivê, tu derê tê tu herambîn. Perê faîz, perê kobê, zînetliqiyo, areqiyo û meşrûb çi muherreme te heyî tu dikê û tu dibê Xwedê duayê min qebûl nake. Xwedê Rebbil Alemîn duayê me ro qebûl dike. Bes welakin şert dua heye. Şertê xwe ennî bilo dilê te pokî bê. Bilo dilê te sofî bê. Wextê ti ke ber gênde bigerê ti ke dua bike, te got ya Reb ya Reb ya Reb bilo bi dilê sofî ti bike bi konê canî te pok ji gîdo ji gîdo ji gîdo ji herambîn ji nemîmê ji xîbê ji gîdo bilo canî te pok bê. Vê çaxinê destê xwe rake û ber Rebbê xwe bigere. Heta Xwedê Rebbil Alemîn duayê te qebûl ke. Hinek hene, Pêxember aleyhî selatû weselam hedîsek din min ji me re hewildo dibê, dibê hinek hene dua dikin Xwedê Rebbil Alemîn tovilê duayê gindi qebûl dike. Û hinek hene Xwedê Rebbil Alemîn wextê tu jê re dua dike, ê yanî sinfê didiyê ber Xwedê digerin dua dikin Xwedê çi dike? Mesela çi bela û xweşman heye Xwedê bela ser te ro dike şûnê vê duê vê dua yanî her dika rind in maşallah. Ê yekê em bibin mesela te dua kir Xwedê to vilê duayê te qebûl dike û no no qebûl nekirse Xwedê zanê em nizanin ê çi bike mesela ti ke bi belo kevê îştime ê kê werî serî te Xwedê Rebbil Alemîn vê belo ro dike ser te bi vê duayê ê ti ber Xwedê pê digerê. Û ê sisê ew yuecciluha Allah îla yewmil qiyamê, yede'aha Allahu leke li yewmil qiyamê. Sinfê sisiyê hinek hene dua dikin, Xwedê Rebbil Alemîn çi dike bi derê, dibê duayê vê însana jê re dêlê heta royê qiyametê. Îzen Xwedê Rebbil Alemîn vir dibê çi? Dibê Bîsmillahîrrahmanirrahîm, Emmen yucîbul mutterre îzâ de'âh. Ya Allah! Xwedê dibê ye însan, dike ber yanî ber Kî bigere û dua bike heta duayê te qebûl ke xêrî min. La ya Rabbî la ned'u ehed illa Allah. Îza weqa'na fi'd-dîq la neqûlu illa ya Allah. În usibna bihemmin we bighammin we bimarad la neqûlu illa ya Allah. În aradna şey feneqûlu ya Allah. În aradna rizq feneqûlu ya Allah. Bilêt min. Xwedê Rebbil Alemîn dibê Emmen yucîbul mutterre îze deah. Însanî medrûr ê dua dike û ber Xwedê xwe digere. Kî duayê te ê qebûl ke xêrî Rebbil Alemîn, Xwedê Rebbil Alemîn. Senem ê ke duayê te qebûl ke. Ber kevro tu ber kevro bigere heta hew ê ke duayê te qebûl ke. Ew ber ûcoq û filan û filan û nizam çi hevno duayê te qebûl dikin. Me'el esef, me'el esef şedîd pir şêx hene cahîl in e, tiştekî bî umûrê dîn nizanin. Min bi we re got Şêx Hesen ez jî koklim e, ciddê min Îzziddîn Ebû Hemra, neslê xwe heta Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem neslê min heta Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Cara min negotî ya ûcoq meded, ya ûcoq min xelos ke, ya ûcoqê min Îzziddîn Ebû Hemra min duayê min qebûl ke, min xelos ke. Neûzû billah, neûzû billah, evo kufur, kufur. Tu însanekî şêx e, tu însanekî ûcaq e, tu însanekî ew e. Ban ûcaqa meke, meke. Ûcaq kî ye? Ûcaqê te mirî ye, mirî ye. Nako ciddê min mirî ye û ê te mirî û ê din û ê din mirî ye. Hevno êkê mesela duayê te qebûl kin lê Xwedê Rebbilalemîn hinek hene derin qurban şer jê dikin dibe ber ûcaqê filan. Neûzûbillah vê nana natê xwarin. Heram heram dibe. Tikê tiştîkî şerjêkê mebe bo ûcaqê filan bibe bo Xwedê. Bîsmillah Bîsmillah we ma uhille bîhî li geyrillah her tiştîkî te şer jê kir bi navê xêr navê Xwedê heva şirk heva kufr natê xwarin welîzalik tikê tiştîkî şer jê ke bî Bîsmillah bi navê Xwedê şer jê ke tikê bang ke bibe ya Allah mebe ya Ehmed el Rîfaî mebe ya Ebdulqadir Cêlanî mebe ya filan ya filan hevno kî ne hevno însan in wekî min û te bila nako gênda xaş bana se Tu vê şûro bike, ê rûçikê te xew bikiro, ê te biqewtanda, ê te ro bibe tu ne ewladê min e. Ez kî me tu ber min digerê û tu dibê ya ûcaq ya rîfaî, min xelas ke û nizam çi çi. Ez kî me? Îzen vê tiştî heram e, kufr neûzûbillah. Her însan tiştîkî bi navê ûcaqa şerjêkê. Her yek pere bidê bi navê ûcaqa manê mesela qurban werê şerjê kirin heva kufr, tu kufriyo dikê neûzûbillah ha vê îşa meke ûa ûa ûa. Her tiştikî ti dixê bi xêrî navê Xwedê Rebbilalemîn natê xwarin. Her tiştikî ti şerjê dikê bi xêrî navê Xwedê natê xwarin. Her îşik bi te re dibê bi navê ûcax filan filan ti ban dikê Xwedê qebûl nakê. Hevo kufr neûzûbillah. Ti ji dînê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem berî i, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji te berî i sallallahu aleyhi ve sellem. Hevno kî ne? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem, aleyhi salatu selam, çiqasî deng kir ji me re, ser qewmêd ê berî me diçûn îbadetliqiyê ji tirbê re dikirin, heva tirbê pêxemberî filan, heva ûcaqê filan nizam çi, heva ne caîz e, kufr. Ti kê dua bikê, tê ji Rebbê xwe re dua bikê. Ti tiştekî dixwazê ji Rebbê xwe bixwaze, ne ji şêxê filan û ne filan û ne filan. Birêd min, ber Xwedê xwe bigerin. Qîzê te ne zewiciyê, Quran bixwîn, Sûret-el Fatiha 41 neqla ser avê bixwîn û bila vexê, elenît-el zewac. Qiçkê te nabe, Bismillahirrahmanirrahîm, Rabbî la tezernî ferden we ente xeyrul warîsîn, vê ayeto 41 neqla bixwîn, bi nêtê Xwedê qiçik bi te dê. Rizqê te tune ye, Sûret-el Waqî'a royê neqil ke bixwîn. Mesela Sûret-el Duha royê 41 neqla bixwîn. Tikî tiştikî meselen tu dixwazê meselen îşî te bimeşê, Quran bixwîn, dua bike, ber Xwedê xwe bigere, Rebbil Alemîn hew ê te xelas ke. Rebbil Alemîn hew duayê te ê qebûl ke. Wextê tu ket tirbe ne Ehmed Rîfaî bi te menfeet dike û ne kesê ebeden. Xeyrî Xwedê Rebbil Alemîn heta Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Fatme re got, got ya Fatmê me vê Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bavkî min e ê min xelas ke, kesî te xelas nake illem emelê te ya Fatimê. Welîzelêk win jî ban ûcaqa mekin, ban filan filanî mekin, ban Xwedê xwe bikin, dua bikin jê re Xwedê Rebbil Alemîn duayê we ê qebûl ke. Îzen her însan ê kê dua bike, her însan tiştikî ji Rebbê xwe dixwaze dua bikin bi Quran, bi Esmaullahil Husna 99 navê Xwedê Rebbil Alemîn heye, bi navê Xwedê ban wî bikin, manê riziq bibe ya Rezzaq, manê rehmet ya Rehman irhemnî. Vê ayeto bixwîne 41 neqlo manê eyî îş win dixwazin bibin La îlahe îlla ente subhanek înnî kuntu mînezzalîmîn. Îzen win çi dixwazin bi Quran do heye, bi şûrê Xwedê heye. Ne zarûrî win herin cem şêxê filan û filan, ne zarûrî win bi şêx Hesen re we bibin. Quran heye, şûrê Xwedê Rebbilalemîn heye. Ber Rebbê xwe bigerin, ber Rebbê xwe dua bikin heta Xwedê Rebbilalemîn duayê we qebûl ke. Perê heram mexin, perê faîz mexin, eylê filanî filanî medin, ser kesî dem mekin, bihtanîya bi kesî medin heta Xwedê Rebbilalemîn duayê we qebûl ke. Hûn tiştekî ji Rebbê xwe dixwazin tim bergên di bigerin. Pêxember aleyh selat we selam got Innallah yuhibbul lehûh fi'd dua. Vay tim dua dike, dua dike, dua dike heta Xwedê Rebbil Alemîn duayê gin di qebûl dike. Vê însana Xwedê Rebbil Alemîn jê hez dike. Îzen weqale Rebbukum id'ûnî estecib lekum, Ya Rebbî tu duayê me qebûl ke, Ya Rebbî tu me were rehmê û ummeta Muhammedî sallallahu aleyh sellem tu me îslah ke û ummeta Muhammedî sallallahu aleyh sellem ya Rebbel Alemîn inneke ala kulli şeyin qedîr. Subhanekallahumma we bihamdik we la ilahe illa ente aleyke tewekkelt we ileyke enebt we enne Muhammeden abdike we resulike sallallahu aleyh sellem we sallallahu ala seyyidina Muhammed we ala alihi we ashabihi ecmaîn welhamdulillahi rabbil alemîn. Wesselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuh.